kutkut. Tinipay ka ring mete. King katlong aldo sinubliang nebe. Pepay tas siya banwa makaluklok wananing Diyos. Pang may paing tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti. Ban mo kum ka rin mabiyan pan may mate. Sasalpan tayo king banal espiritu. King Santa Iglesia Katolika. King Pangsamak ding Santos. King pampatawad na ring kasalanan, King pangsoblidang niring mete, at King Biel alananga. Amen. Igpamit siyo kabanum samba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan yung loob mo kaya tisulipan tibano. Ingka kanan mi kingal doldo, ibiyam kaya kami kingal dongeni, ang puanin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka, anti mo yung pahamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga makipay Saul kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria mit mo king grasya yung ginang Diyos sa tsuke ka. Noon ka karing sablang babayat noon niya panaman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria mit mo king grasya yung ginang Diyos sa tsuke ka. Noon ka karing sablang babayat noon niya panaman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Ligay king igpa, anak at Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon kapilang paman, manggamang kita king alanganga. Amen. Ding misteryos king ligaya. Yung mumunang misteryos king ligaya, yung pangasobli ng mebyen ng Ginoo. Igpamit siyo ka ba nung samba yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan yung loob mo kaya tisulip ang tibano. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiyam kaya kami king aldong yeni. Ang puan yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pahamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga makipay Saul kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginang Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, anak at Espiritu Santo. Anti mo sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngayon kapilang paman, manggamang kita king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo din kasalanan mi. Iligtas mo kay nga piking impyerno. Yuli mga sapo ligay banori sa blang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mga ilangan king kaya kang pakalulo.
Virgen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkadwang misteryos king ligayang pamaitas na banwan ng Ginoo. Igpami at sukabano, misamba niya lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng lub mo kaya sulip antibano. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldongini. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi ko. Anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa Saul kintokso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang baba at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang baba at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang baba at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang baba at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang baba at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang baba at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang baba at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang baba at nun niya panamanin bunga ng atyan mo Jesus. Ligaya, Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kong igpaampong king anak po king Espiritu Santo. Antimo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alananggay nasa. O Yes ko, patawaran mo din kasalanan mi, ligtas mo kay king apiking impyerno, yuli mga sapo ligay, banwari sablang kaladwo, lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kaya kang pakalulu. Virgen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus sa maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkatlong misteryos, king ligaya, pamanipaning Espiritu Santo. Igpamit siyo ka ba no misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan lob mo kaya tisulipan tibano. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiyam kaya kami king aldong yeni. Ang puanin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karang mi kasala kaya kami. Mga makipay Saul kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan.
nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayit, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayit, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayit, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayit, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayit, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayit, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayit, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Igay kingig pa, anak ta Espiritu Santo. Ante mo'y sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngin kapilang pamanmangga, mangkita king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo din kasalanan mi. Ligtas mo kay nga piking impyerno. Yuli mo nga sa puligay, banura sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulu. Virgen de los Remedios, sanduning kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus sa Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. Kapata Misterios ning ligaya yung pangadala na Banuan Birhen Maria. Igpami at kabanwa mi sambanya lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi paminto nin lumuki at sulip antibanwa. Yung kakanan mi kingaldo-aldo, biyam kaya kami kingaldo ngini. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mangya mo kaya pa isaul kin tukso no na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisab lang baba at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisab lang baba at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisab lang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisab lang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisab lang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisab lang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisab lang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya ang ginin Diyos at tsukeka.
Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babae, at nuan niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi Jesus. Ligaya, Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kong igpaampong kaya nakapong kaya Espiritu Santo. Antimayon sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman, king alananggay nasa. O Yesus ko, patawaran mo din kasalanan mi. Iligtas mo kay nga ng impyerno. Yuli mo ang sapo ligay, banore sa blang kaladwa, lalong-lalo na retang mga ilangan king kang pakalulo. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus sa Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Yung kalimang misteryos, King Ligaya, impanga korona na banuan ng Virgen Maria. Igpami at suka banuan samba niyong lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisulipan ti banua. Ingka kanan mi kingaldoldo, biyam kaya kami kingaldong yeni. Ang puan yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga makipay Saul, kintukso nun ikabos mo kami kisablang marok amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Ligay king igpa, anak ta Espiritu Santo. Ante mo'y sadyara ligay, bat king kamumulan. Ngin kapilang paman manggamang kita king alangga amen. O Jesus ko, patawaran mo din kasalanan mi. Ligtas mo kik nga piking impyerno. Yuli mga sapo ligay banori sa blang kaladwa. Lalong-lalo na ritang mga ilangan king kaya kang pakalulo. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami.
San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Haligan ming Jesus sa Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. Daon, Birhen ka pong kalinis-linisan niyang bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria mit mo king grasya ang ginong Diyos sa tsuki ko. Nuan ka karing sablang babayat nun niya panaman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ang Indo ng Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Birhen ka pong kalinis-linisan niyang kasalukuyan mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria mit mo king grasya ang ginong Diyos sa tsuki ko. Nuan ka karing sablang babayat nun niya panaman yung bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ang Indo ng Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king ors ng kamatayan mi amen. Birhen ka pong kalinis-linisan niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Papo Maria, mit mo king grasya ang ginang Diyos sa tsuki ka. Noon ka karing sablang babayat nun niya panamaning bunga ni ngatsan mi Jesus. Santa Maria ang Indo ng Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Ligay king igpa, anak to Espiritu Santo. Anti mo'y sadyara ligay, ba't king kamumulan, ngayon kapilampaman manggamang kita king alangga, amen. Bapo Reyno, Bapo Reyna indong mapamakalulu. Biyamompong yung mapanganligan mi, Bapo Reyna ikangausan mi. Ikampe palakwanay nak ng Eva. Ikampans nawaning malalam, daralan ke matatangis ke ni king kakarnaning luha. Ngam nawari, patulnan mo kami, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo. Amponong mapupus na yung pangalakom ket isulit. Ipakit me ke kami Jesus, sabong masampat ng atyan mo. O malugod, o mapamakalulo, o Santa Maria Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bang nanimpiang ako ng Yesu Kristong ginutam. Manalangin tamo. O Diyos ming malugod, ang patning bugtong mga anak, himbiyan at kamatayan, kimpang subli ng nebi. Pigalam niya kaya kami ngablas ng biyala langga. Daptan ni sapo, kimpaulin pa mi gaga na kami karing misteryos ng kasanto-santo sa rosaryo ng Birhen Maria. At uldan min daptan ng kalamnan datlaim nga kamtan pangakura. Alang-alang mo rin pwede may sabi ni Yesu Kristong ginumi, anak mong mabibiyat magari, manggaman king alananga, nasa. King lagyo ning pampo, yung anak po yung Diyos, Espiritu Santo. Amen. Maipdat panapon po. Nobena, kingindu tamo nga lang hanggang saw. Indungalang musing kekakit daralung banadwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya, bansaming beritan, at ding sablang bansa,
Diyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal a Espiritu. Amen. Kapatad, anti mo ang anak na ningwa na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan, no? Ban parangalan tayo at manalangin, para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tamo king Diyos, king pakalulot kapatawaran ning Diyos. Makalulungig pa, tinubod mo yung dibinong anak mo, bangat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebi, at bandi na kaming bayong bi. Una niti, gawan mo kami ng anak mo, bang mikakalugod kami kang Kristo. Mo may katapilan, milabas sa panahon, kailingwan miting matas na dangalan, mikasala kami karingkiking kapatad, lepas tanganan da ka, ako makalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi, adwan ming pakaluluan mo kami, bibibigay sana kapilan man, ang timong tunay mong anak katapat. Maria, ngalang dungis, Talaning munag, may pili ba, yuing pamaglalang, magdalang tagumpay, laban king maro, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo sa laing kekeng dalong, lawen iti yatong tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo kekamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mikirang kalinisan, ing Diyos sana, iking pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, sopan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo sa laing kekeng dalong, lawen maiting yatong tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo kekamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena, pakamala na indu ning alanganggang sao, manibat king krus, Jesus binyena kake kami, ban maging indumi, ikay maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indu, malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak, nginingadwan ming kekang sao, kinganggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at siyo kapaketi king yatu kaluguran na indu. Biriyan mong dinake kaking kasakita na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan.
Ampon kapanaligan king lugod ning igpa ning Dios. Tinggap mo ing kayang kaburian agyang emo atalos. Ikami man atin keng krus ampon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok mimpa kamala na hindu. Idake mo kami king malugod mong kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mo ke kaming alangpat na, ing lugod ning Dios ke kami. King pakibatano nganding panalangin mi, king bagay anong makanano lang lusok makakayap ke kami. Pasiknangan mula ring puso mi, banadalami ing krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalus, king nino mandarake, king krus ng Kristo, alang salaing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok kapakamala na hindu, nangisipan mila ring kekeng pigagap, emo pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan dako. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan daring anggang at tsuketi makipagnobena. Pagamwa mo mi kekeng hindu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang pong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at di nga lang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela at ibalik mo king Dios detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na hindu, saupan mo kaming magilag, king kasalanan ami kawani ke kami, king igpang at siyabanwa, at king balang metong at metong ke kami. King mipnong kapanaligan ke ka, bibiliming sarili mi, lalam ning mantuning mapanlwalo mong hindu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alang hanggang sao. Pililirak ang reyna ning kaya kaming pibale-bale. Bendisyonan mo rin kekeng pamilya. King malusok mong lunggod hindu. Manananusan ng sakramento ng kasal, buklora na lang matalik, ding may asawa. Bangkanita manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman. At mika lugudlo, timon lumakanan ng lugod ng Kristo, kin Santa Iglesia. Bendisyonan mo rin sa blang pengari, luguran dalat sanat pakamalan ding anak, apenibala na karela ng Diyos. Biyera sanang parati karelo, hingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul ka ring anak do, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ng ding anak, banluguran dalat igalang, ampong pamintuan, ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin nilalalang ipanibala, ring kaya nakanyeni. Dinan mo kaya nga na masabal, king dapat ming dikilan, banggawan ming kekeng dake. Kanita maging santungan ning kapayapan, ning kaya kaming pibale-bale. Antimoy sarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ikain kaya kaming uliran, sopan mo kami, bandagol aldoldo, yung tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Bangka nito, ing katuliran, ampon kapayapan, masayang magari, ing kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kayadwanan king hindu ning hanggang sao, Santa Maria. Panalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan. Panalangin mo kami. Kekeng hindu ning hanggang sao. Panalangin mo kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keko. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu, king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Banal doldo, lalo kami maging kawangis ng Jesus, Santimoy ka. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, antimoy ke kanganak ki Jesus. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban pitakutan mi pangabating na ning pamakipagkaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan ayemi sinisyan. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulupan ing pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, sopan mo kami. Banatalos mi king ing Dios, magsalitaya kaya kami,
karing mga palyari king biyemi aldo. Malugodayin do, sopan mo kami. Banaldo, manalangin kami king mitnong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, sopan mo kami. Banatalos mi ngulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodayin do, sopan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugodayin do, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ng Espiritu Santo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban magkapilit ka maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Bana pakilala ming dangala na ning pamagobro, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obrami, king mipnong sipagan at kalausan na lub. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso miret ang linapastangan kay kami. Malugodayin do, sopan mo kami. Bana kilala ming dewa kananing pamagdulap, king sarili ming kapakanan, nenga namang mapaperwisyo karyangaliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pami palaganap, king pibandya na niting yatu. Malugodayin do, sopan mo kami. Banidake milaringaliwa, king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban tanggapan mi king katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyo. Malugodayin do, sopan mo kami. Baning banal espiritu, tayranet, pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo, ampon ding pari. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakal na bokasyones, kimpa magpari at biye relihiyoso. Malugodayin do, sopan mo kami. Banadalam yung belwan at lugod kang Kristo, karetang e pamakibalo kayo. Malugodayin do, sopan mo kami. Banking nanu mga tutuklasdat apapalto kaya panding tao, balo ming kilalanan, kingin Diyos iyang makiupaya kay kami ampon king sabla. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpang atsubanwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban kanita mate kami nga king kapayapan at pamik kikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginung sinubling mebye. Malugodayin do, sopan mo kami. Banding kapatad ming meyango na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, sopan mo kami. Tahimik tang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan abalayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kay kami, ingalang gamong saw. Gino, binyeme Maria kay kami. Bang maging induming makatalagang sumap kay kami, kimbalang penandit. Ibiya mo kay kami, yung grasyang maksakdal kami kaya, king nanang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, Induning Diyos, nanumoy ngaduan ko. Aliwahing banliling yato, yaning tulang ko, kupaso. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mahal, ake kang kakaulan, I Jesus sa bandi mo. Induning Diyos, Induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me inganak mo, anong no
Nung miras na sa intawli kong oras, agad may pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasanto-santusan na Eukaristiya. Sa sambanda ka, may tulayang igpa, kingiyang pongi ka, may kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasunduning sabla, king sarili na. Ipagkalob mo kaya kami hing grasyang tunay kapasalamatan, para karing hanggang dapat ng igpa, para kaya kami. Lahus kaya sana lub magsalbat, karing kasalanan mi, at lain kayong gawang kapaglarinan, para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ang hanggang higpa, para king kalam na ningbiye, lelangan ng sablang makapagmulalang bagay, ketiking yato, para kaya kami. Abalo mila sanang gamitan masalese, bang kapamilatan da, daguling lugod mi, para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan mi ang higpa, yung tinubod na kakaya kami. Bilang pekamaraguldiling tanda, ning kayang lugod. Bangi kabos na kami ating hanggang lelangan. Kapapalatanin kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan ta ka Ginoo, imbinimi kaya kami mismong indumo, bang maging dumi ang alanggang sao. Manano na sanang ding dakalakalam ating gapmi, unaning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na unaning pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul kapanaligan. King malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king hanggang sao, ning malugod mingindu. Daptan mi sana kapilan man, imbanal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kay sana, king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banal na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligayang pong kapasalamatan, hangga king halanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan, bani pakit mong masala kay kami, ingulaganan ning kainan at kapibabataning tao. Malugod mong pakiramdaman ding kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalub mo, ing detas sanang hanggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit. Akilalaro, king makabilang lakaring may pili, aawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mula king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Manalangin tamo, Gining Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan, at pangasubli ng may biyening bugtong mong anak. Depat mo yung pamanatbus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papaghusyag mi, ting misteryo ni sakramento ni Eukaristiya. Sopan mo kami, bandagula lang likat, imbungan na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Papumit mo king grasya, Hail Mary, full of grace, The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Ing lagyonig pampo, ning anak ang po, ning banal na Espiritu. Amen.
Maya pagat panapon po kay kayungan. Kaniting balalamisa, yabe tala po ka rin kay katang panalangin. Ing kapasalamatan na nimbalayanan ning Maya Papastul, lalong-lalo na Isita Celis, Erwin Dizon, Nene Fernandez. Special intention ng Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Norin Mendoza, John Peter Goyagoy, Jennifer Martinez. Birthday Angelito Serrano. Quick recovery ng John Peter Goyagoy. Paraking death anniversary ng Herminio. Rosita, king kayang first death anniversary at Jaime, first death anniversary. Edilberto, Adoracion and Milagros. 9 days Lolita, 40 days Rodolfo. At king alanggang kapainawan daring kaladwa dari Leonor, Noli, Edwin, Ernesto, Joselito, Alejandra, David, Michael, Aljon, Javier. Talakad tapo. Antipona para king pamagmula. Inginunga na, potang datang ing espiritu ning katutuan, ituro na kay kayo ing sablang katutuan. King Bie Alananga. Amen. Manalangin tamo. Ginuing talasaw ping espiritong manibatan keka, katmuano sana rin pusumi at tayrana kami king sablang katutuan ng timoing pengako ning anak mo. Uling mabibiyay at magari kambe mo at ning banal espiritu metong mo king panga-Diyos manggaman king Alananga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng Pablo, Karintao, Galacia. Nung ing espiritu, ing kaya kayong tutukyan, ala na kayo king lalam ng upaya ning batas. Malino ing dapat ning lalam. Mayakit iti karing manong, marnat at basto sa dapat. King pamanyamba karing idolo, at king mangkukulam. Milaban-laban na ring tao, mipate-patela, mipapangalalula, mipapagkamwala, at mapagimbot. Misagsagan la karing miyayaliwang partido at lupong. Mipapangaririyala, maglasing la, magpasasala king manong, at darapat miyayaliwang bagi, akawangis dareti. Inya awsanda kayo pansin ngeni, antimo kanitang minuna, ding sablang darapat, king anti kareti, era kamtan, ing kayaryaning Diyos. Dapot imbungan na ning Espiritu, iyahing lugod, tula, kapayapan, kapibabatan, ganaka, kayapan, katapatan, kapagpakumbaban, at ing pamangawat king sarili. Alang batas laban kareting bagi, at ding kang Kristo Jesus, ang tira ng pete king krus, insablang pamitan at marawa kapagnasan, ning karelang pangatao. Ing espiritu yaing pasari, kimbieta mo, inya kailangan tamong tuki mo naman, kingagyag ning espiritu. Ingamano ning Ginoo, Salamat king Diyos. dalit apakipat, ding tutuki ka o Ginoo, mi kasululang bie, babye-bie. Ding tutuki keka o Ginoo, mi kasululang babye-bye. Mapalad siya ing taong e makiramdam, king yuyusok da ring marok adaraptan. Ate makikiyabe, king dapat daring makasalanan. Ni makiluklukan man, karetang alang Diyos akatawan. Maburi na lang pibulay-bulayan, ding kautusan Ginoo. At kaya lang yagkas,
aldo o bengi man. Ding tutuki keka o Ginoo, mi kasululang babiebie. May ngariya king dutong atutubul elening danuman, at mamungayo king kayang kapanahunan. Sa giwa lang parati ring kayang bulong, magtagumpe sa blanang daraptan. Ding tutuki keka o Ginoo, mi kasululang babiebie. Dapot ding marawak ela makanyan, se pulawaring pahid-pahid ningangin. Ingatanin ning Ginoo, ing taong makatuliran. Dapot ing taong marawak, mirasyaking kapahamakan. Ding tutuki keka o Ginoo, mi kasululang babiebie. Parangalantayan po ing maya pabalita. Aleluya, aleluya. O Ginoo, ituro mo la kanako ring kabaldugan daring kekang kautusan at kakulang pamintuan, king kapilan paman. Aleluya. Ing ginumanatili kay kayo. At kekan timurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ing ginunga na, makalunos na kayo kayong pariseo. Ibabyeyo king Dios, ing kapulong dake ning kayong panyangkap, antimoing paminta bawang at aliwapang panyangkap, agule. Dapot kakalingwan niyo, ing hustisya at lugod ning Dios. Kailangan ing tuparan lareti kabangeyo na laman kakalingwan daraptan ding aliwa. Makalunos kayo kayong pariseo. Uling buriyo lang luluklukan, ding luklukan pandangal karing sinagoga at buriyo yung pupugayan karing plaza. Makalunos kayo, uling may ngari kayong kutkutan na yalang tanda at daramusakan daring tao, king erabalo. Sinabi ning metong karing talaturuning batas, Maestro, pati kami insultuan mo king sasabyan mong yan. Pekibat ng Jesus, makalunos kayo naman kayong talaturuning batas, uling papusan nyo karing tawing mabayat a karga, ay kayo mismo, kayo buring tagkilan, di takmuman, bansopan nyo lamo sanang mamusan. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap pagpanapon po kekongan. May pagat panapon po. Sung mimwaying metong atawe, wari ko mainge, ko bubulad, ne po. Mimwaying ginu, king kekatamong ebanghelyo, pema niya biyana nala, dening pariseo, dening talasulat, dening ngayon taluturuning batas, ne po. At sinabi na karena, huitapin, hanyang basan kekeng English napon, mas balamo, mimwaya pan lalo. Woe to you, Pharisees, nga na, woe to you, scribes, woe to you, teachers of the law. Balamo nung Tagalugan tayo ito, kapampanganan tayo, woe rin sabihan, wari po, sumpa, ne? May sumpa kayo. Pero niyang basan king kapampangan, balamo may ganyang mild bagya. Yung sinabi na namo, makalunos kayo. Kabang babasan ke, balamo pin, masakmaya ining kapampangan, makalunos kayo. Ulingin na naman mo wari panyumpa, kasi suminyumpa kamwakang mwa. At buri mo, wala mo kaparusan ng dugpa, keka nga na. That's not what the Lord meant. Haliwa po itong buri ng sabyan ni nga pong Ginu. May ngari mong isasabyan na karena, makalunos kayo, uling sayang kayo. Ikayong mas makaintindi, ikayong mas makibalo, king kautusana ni nga pong Ginu. Ikayo mo sana ing mas makay-advance king kasalpantayanan. Ikayo mo sana ing mas sumaup, karening malalakwan, karening makalunos, karening taong pagsilbihan nyo nga na. Panta pong lakwas tayo ngayon dyan, may ngari mo po ngening panahuning pandemya.
Ikit yun o puring pamasada sa jeep. Ikit mo na la. O ikit dano ka no. Nang kaya po wariyan niya ang masalesing panahon. 7, 8 ngara ne po. Pero may ngening jeep mune sa patyasake. Sa 5 ne po. Nasabihan da, yapi na yan ng new normal. Nasabihan tam, sayang naman ng jeep, karakal na sa asake. O batang kahit ang may nga sake na, lakwas na karembas. Ne po. Nung lawen mo rembas, kartsara kal na dapat sa sake, pero itapin, 50% mo. Sayang naman ng bas, karagul na, alang laman nga tamo. Munta ka pa po ka rin restaurant. Dati, kamu lang kamu. Pero ngeni, magpila ka pa kitang kilwal. Bakit? I-physical distancing da kayo pa o social distancing da kayo. Naging metong alames ang dating maglaman na 10, maglaman niya mong 5. Ay, kalug-kalug na niya nasabihan tamo. Kalwalas pa nga tamo. Sayang niya yung restaurant, karagul na pa mo, karitak na alaman. Lakwas na po rin pisamban. Lain nyo na. Kung yang mamagkera ko ka rin, luklukan tamo, tungga-tungga lang kayo, malyari tamo na po. Makanyan mo naman sundomingo, wari. Karagula pisamban, sabi ra po ka na ako, the capacity of our church is around 450 to 500. Pero rin lulub ngeni, yan, sanap-sanapan lamo. Wala luna susong aldo simpleng antikanini nga ako napin, magkera ako karen, luklukan, ang diyan tidwa-tidwa kayo, malyari. Yan po yung kaya katamong daranasan. Karagul na ning lulanan, di taklang milulan. Naning kaya katang sabyan, sayang nga tamo. Metong yang litrong boti, kay bata luyang patak at luyang kutsara. Sayang naman o teresepakan nga tamo. O kayang metong basket. O tang kay kanita, yung laman mapilan mong gule, mapilan na yasan. Sayang yung dagul na nini, sana kinamuya nga tamo. O yan siguro yung sasabyani nga pong Ginoo. Sayang kayo, ikayong pariseo, ikayong eskriba, ikayang tuluturuning batas. Karakalyo baluyengan ng katuruan na ni nga pong Ginoo. Supposed to be kayong peka malapit kay nga pong Ginoo. Sayang ing kabilyan nyo na sana atukiyo la at ayanad yula ding tao papunta kaya. At yan mo naman siguro yung hamon na ni nga pong Ginoo kay katamo. Kilalanan tamo. Itamo pigkaluba na nakatamong siksik liglig umaapaw nga napin ni nga pong Ginoo. King kapanupayan. Pero yung kutang, yung kapanupayan tamo, pota ka rin mong taong makapadurot kay katamo. Potang etano kaya betala kilala, nampanupaya, nandin po mag-drive ko, alam patugot, sige, singit ka rin, nepo. Puno kayang pamilyado rin panyigitan da rin nga ako. At mga nagsuking disgrasya, peragawan ta. Karakal na sana ning lulanan, pero ang gaya ang pamilya, ang gaya mo ka rin kakilala. Yan ang sasabihan ni nga pong Ginoo. Ing lugod, pepakit na yung alananggang lugod na ni nga pong Ginoo kay katamo. Kalwalas na saning lulanan tamo. Pero yung kutang, hakakat mo taya. Potarugo sayang iya. Ing puso ning balang metong kay katamo, karagula pusong mi pagkalub kay katamo. Pota kapuritya mo. Ing lamaning pamaglugod tamo. At ing katataw yan, ing kaya kasalpantayanan. Karagulalunalan ning kasalpantayanan, pigkalub na ning apong Ginoo kay katamo. Pota at luyang kutsara nga napin. Kailangan tayang katmuan. Uling nungali, sayang. Uling sayang, maging makalunos tamo. Kalupaning sasabyanan ning Ebanghelyo. O ba tela kakamure sa ken? O ba tela kakamure restaurant? O ba tela kakamure pisamban? Kasi ating sakit. Ating sakit. Akakala tanyapin, mimingat tamo. Pero rugo kay nga pong Ginoong grasya na, ala naman dugong virus yan. Ala namang bakterya. Kailangan parakalan. Kailangan papamungan. Kailangan katmuan ing balang metong. Hanya piningshamon ni nga pong Ginoo kay katamo, sana papaboren, dimot mo, ing apapagkalub tamo.
Nune, deng lulanan mi pagkalub ke katamo, katmuan la, hanggang mamaglapo la rin, ibarang pakinabangnan, ding aliwa. Uling nungali, kalupad na rin kening ebanghelyong dimdam tamo, nga naning Ginoo, makalunos kayo. Amen. Inginu, Diyos daring mapakumbaba, si kananding may na, santungan ding mi paimburisan. Mit mong tiwala tang manalig kaya niya nga tangan pong manalangin, Ginu pagkaluban mo keng malam a puso. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka rin kaya katang kapatad, alilegaliganda at pasakitan, kung naning karelang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka rin kaya katang kabalen, amagdulap kapayapan at kalayan. Para ka rin dayuan, king kaya katang bansa, at para ka rin ulilang maninton tuknangan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka rin malukang maninton katarungan, para ka rin danupan, amaninton pamangan, para ka rin magkasakit, king karelang pamaglakbe, ketiking yato, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka rin kaya katang sarili, ahimbye bibilugan ning kasakitan, kapag subukan, ligaya at tagumpe, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Tanggapan na sa ning Diyos, yung kapasalamatan tamo. Yulino sana king kariyan ng maligaya rin kapatad tamong mayang unabi, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Ngini adwan tamo in sarilitang kapagnasan. O Diyos, sa ipami at ginuning lunos, ituro mo keng maging malam karing paraming tao, at ibilang mo kay sana karing kekang pakamalan. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulin ng kekang kaya pantinggap ming tinape ang pangmikeka, tinape bunga ng gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Babae ng karate, king keka ng pangatao. Mipuri ka ginong Diyos, king meto siklo banulin ng kekang kaya pantinggap ming alakay ang pangmikeka, alakay ba't king ubas at pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatamong daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuy ting daon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katami kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo.
Hoy pamimiglalang balikdan mo sanang mitmong ganaka, reting ahin na daralan mi king kekang altar. Asam banda ka sana king espiritu at king katutuan. Ipagkalob mo sa kami ing kapakumbaban at kasalpantayanan ban maging kalugod-lugod keka ing kekaming darawon. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kekan Yat timurin. nayo rem pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya. Lelangan ming metoyato ake kang babayo at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mong puryan dakat pasalamatan ding balayan ake kang binukod at ding banal aparating kekang kayantabe. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe, kingalagtok ng dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan, pupuri. Banal, banal, banaling Ginoo. Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa tingyato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ding daratang king lagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin kingambon ning kekang espiritu ban para kekami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamatan na kapiraso ne at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti kongan at kananye, iting ka na akong katawan, kami daw, para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye iti ikongan at minumko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliang mebye, Kristo datang yung pasibayo king kawakasaning panahon. Ini ang yaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato baniganap me king lugod muna kambening kay kaming Papay Francisco. Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miet ding sablang mayango na biye amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ing malang esposo. Rinwana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo.
King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, sipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Anting meto nga familia maustapu, king malugod tangi pa, karingamanong tiro ning Ginu. Igpami et banwa, misamban yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintwan yung lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kay kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami ring sala mi keko. Antim pa matawad mi, karing mi kasala kay kami, mo kay paisawol king tukso, no ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Ikabos mo kami o Ginu, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon miban, king sawop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas, king kasalanan at pipamingwa, king sablang kaligaligan, kabang paninayan miyeng nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kayong kairian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabyan mo kaya kami, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, noon alawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, hadagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginuman at tiliya sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Pakit tapo, ing mikakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyoing kordero ning Diyos, niyoing milalako, king kasalanan ning yatun, wan laring mayaws, king apuna ning kordero. Gino kumatampang tanggap keka, dapot igkasmay nga mano mo, kumayap na ako. King katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gaking biyalananga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatid mi nga tsukaring kaya kong pibale-bale, ay may katanggap king banala komunyon. Abayan niyo kong manalangin, king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsu ka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan,
ing sarili ko keko. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keko. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko kaniting masipit pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye, pagkalamuke kami, ing grasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga pumike ko, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibiyem po magari kambe mo, king kametunganing banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alanganggo. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlung o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keko, king kakulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. panalangin king induning kapaldanan. O indung Maria, panekang saslag king daralanan mi, antimong metong awagan ing kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala milaring sarili mi keko, o kabulasan ding masakit, aking krus may kirake king kasakitan ng Jesus, papanatilyan mong matatag ing kasalpantayanan mi. Ika Birhen de los Remedios, balo mo yung pamangailangan mi, at apipiho mi, ing ibiye mo iti. Ban kanita, antimo ka rin king kananing Galileo, makapagbalik kami king tula, at magpiesta kay batniting kapagsubukan. Saupan mo kami o induning tula, ing manusig king kaburyaning igpa, at gawan mi ingamanwa ng Jesus ke kami, aminako king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, banadala na kami, king kapamilataning krus, king tula ning pangasubling mi. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, pasiknangan mo kami kapamilataning pamanganay ba't banwa, katman mo naman sana rin pusumi, king mamo ng lugod, ning kekang espiritu, ding kalamatinggap mi kaniting kasalukuyan na biye, tayranda kenan sana, king kalam, ning biye alananga. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Inganghel ning ginupe pabalwaning Birhen Maria, At kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng gunun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami iking makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan ni Amen. Aniku alipaning Ginoo. Balyari kabut ka na ako, antihigas mo nga mano. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng gunun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami iking makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan ni Amen. Indibino Verbo, mi katawan niyang tao. At may kisaw tsaka katam. Bapo Maria, mit mo aking grasyeng gunun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami iking makasalanan.
ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa hintuliran na bagna ning pengako ng Yeso Kristo ang ginutam. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa pong grasya, ginuming Diyos, din kaladwami, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi pamikatawan ng taong Yeso Kristo ang anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apagyabutan mi naman sana yung ligayan ning pangasubli ng mebi, alang-alang sa puiti, king ginumimuring Heso Kristo. Yanasa. Ligaya king igpam, pon king anak, ampon king banal, ay Espiritu. Anti mo sa dyan, ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang kingal ng gamen. Ligaya king igpa, king anak at king banal, ay Espiritu. Anti mo sa dyan, ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang kingal ng gamen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal, ay Espiritu. Anti mo sa dyan, ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang kingal ng gamen. Ing ginumanatili kaya kayo. At kekan timurin, Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyo ng ipam po ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw neo metana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat king Diyos. Maya pabengi po kaya kongan.